Merhabalar arkadaşlar. Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte altcoin'lere giren para grafiklerine bakacağız. Altcoin'lerde yine Bitcoin'in hareketiyle birlikte çok sert bir düşüş oldu. Bu düşüşler aslında bir alım fırsatı mı yoksa altcoin'lerde tekrardan sert düşüşler kaldığı yerden devam edecek mi? Bu soruların cevaplarını bakacağımız dominans gibi, total gibi, totaligi gibi, others gibi grafiklerle tespit etmeye, bulmaya çalışacağız. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Finansal okuryazarlığımızı daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoları nasıl seçiyoruz? Hangi yatırım araçlarını analiz edeceğimizi izlenme oranlarına göre değil, izlenip abone olma oranlarına göre belirliyoruz. Çünkü çok fazla yatırım aracı var. Ben de bunların arasından bir seçim yapmak zorundayım. Hangileri daha fazla abone getiriyorsa, yani daha fazla beğeniliyorsa ne yapıyorum arkadaşlar? YouTube detaylardan ben bunları görüyorum ve ona göre o hisse senedini, o coin'i veya herhangi bir yatırım aracını daha sık yapmak suretiyle yayınlarda görüşüyoruz. Bu hassasiyetimi lütfen anlayın. Abone olmak suretiyle izlerseniz daha sık dominans, Bitcoin ve altcoin yayınlarıyla görüşürüz arkadaşlar. Şimdi yayınımıza başlayalım. Bakın bu gördüğünüz Bitcoin'in dominansıdır. Bitcoin'in dominansına bir ana direnç bölgesi belirlemiştik. Ana direnç bölgemize milimetrik olarak gelmesiyle birlikte burada 50.93'leri söyledik. 50.93'ün altında sert bir mumla kaldıktan sonra altcoin'lerde küçük de olsa bir hareketlenme oldu. Ancak ne yaptı arkadaşlar? Aşağı yönlü kırmış olduğu 50.93'ü yukarı yönlü retest yaptı. Bununla birlikte dominans aşağı yönlü geldi. Tabi dominansın aşağı yönlü gelmesi Bitcoin'in aşağı yönlü gelmemesi halinde altcoin'lere para kazandıracaktır. Ya Bitcoin yukarı doğru gidecek, altcoin'ler daha da primlenecek ve dominans aşağı gelecek, ya da Bitcoin olduğu yerde duracak, altcoin'lerde yukarı yönlü sert hareketler olmasıyla dominansın düşmesini bekleyeceğiz. Ancak Bitcoin'in düşüşüyle birlikte altcoin'lerin de düşmesi halinde maalesef düşse de altcoin'lere para girişi olmuyor arkadaşlar. Şu anki görüntü dominans açısından negatif değildir. 50.93'ün hala altındayız. Önemli bir direnç bölgesidir burası. Zaten direnç bölgesinin kırılım mumundan da bunu anlıyorsunuz. Beklentimiz nedir arkadaşlar? Dominansın 47'lere kadar gelmesidir. Bitcoin ana destek bölgesine geldi. Bitcoin videosu yaptık, izleyebilirsiniz. Ana destek bölgesi aynı zamanda Tobo formasyonunun boyun çizgisi olması sebebiyle buralardan yapacağı hareketlilikle formasyon hedefi olan 35-36'lara gitmesini beklediğimizden dolayı dominansta düşüş, altcoin'lerde de sert bir yükseliş bekliyoruz. Hala burada bir düşen trend var arkadaşlar. Bu düşen trendimize göre de öncelikle dominansın 47'ye kadar gelmesi, 47'lerin de kırılması halinde dominansta tekrardan 40'lı seviyelerin konuşulabileceğini düşünüyorum. Dominansta görüntü kötü değildir. Ancak Bitcoin'in düşmediği ihtimalde altcoin'lere para girerse o zaman değer kazanacağından dolayı bu düşüşler maalesef altcoin'lere para getirmemiştir. Şimdi total görüntümüze bakalım. Yani toplam kripto piyasasına giren para görüntüsüdür arkadaşlar. Bakın burada bir mavi boyun çizgimiz var ve Tobo formasyonumuz var. Dipten dönüş formasyonu. Maalesef 1.180 trilyon doların üzerine bir türlü atamadık. Atamamayla birlikte çok sert bir düşüş oldu arkadaşlar. Bu bölgenin üzerine atılmasıyla birlikte Tobo formasyon hedefimiz 1.5 trilyon dolarlara kadar çıkacaktır. Ancak 1.18'lerin kırılmaması kripto piyasasında da sert düşüşleri getirdi arkadaşlar. Bu bölgelerin tuttuğunu görüyorsunuz. Yani 1 trilyon dolar civarları tutmuştur. Bu bölgelerin ben destek olarak çalışacağını, buradan yapacağı hareketlilikle bu kadar güzel bir görüntüye sahip Tobo formasyonunun da çalışacağını düşünüyorum. Formasyon 1.18'in üzerinde günlük kapanışlar yapmaya başlamasıyla aktif olacaktır. Hala aktif değildir arkadaşlar. Total 2 görüntümüze, yani Tether ve altcoin'lere giren para görüntümüze bakalım. Buradaki görüntü biraz daha negatiftir. Düşen trendin kırılmasıyla birlikte buradaki yine Tobo formasyonumuzun boyun çizgisi olan 613 milyar dolarlara kadar sert bir yükseliş yapmış olsak da 2 gün önceki düşüşle birlikte bizim bu düşen trendimizin yine altında kaldık arkadaşlar. Bunun üstüne çıkılması halinde hareketlik başlayacaktır. Yani 535 milyar dolarların yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte Total 2'de altcoin'lerde de sert yükselişlerin yakın vadede başlayacağını düşünüyorum. Ancak 535 milyar dolar kırılmadıkça altcoin'lerin genelinde de bir yükseliş hareketi olmayacaktır. 535 milyar dolar artık direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın burada açtığımız others dediğimiz ise arkadaşlar bizim sadece altcoin'lere giren paradır. Total 2 hem Tether hem altcoin'leri içeriyordu. Others
Others sadece altcoin'lere giren paradır. Bakın düşen trendimizi burada uzun bir süredir kırmaya çalışıyoruz. Her ne kadar 3 gün önce sert düşüş olsa da bugün yukarı yönlü aslında kırılım yapmaya çalıştığımızı görüyoruz arkadaşlar. Bu bölgenin kırılmasıyla yani 111-112 milyar doların yukarı yönlü aşılmasıyla birlikte buradaki topa formasyon hedefimiz olan 130 milyar dolarlara hızlı bir şekilde geleceğimizi, onun da üzerinde atılmasıyla 190-200 milyar dolarlar Others olan yani sadece altcoin'leri ilgilendiren para grafiğinde hedef olarak karşımıza gelecektir. Bu da niye sebebiyet verecektir? Altcoin'lerin sert yükselişine sebebiyet verecektir. Buradaki görüntü güzel bir görüntüdür arkadaşlar. Bakın bugün mavi düşen trendimizin üzerine atmaya çalışıyoruz. Bunun üzerine atılmasıyla birlikte aslında altcoin'ler daha yeni hareketliliğe başlayacağı anlamına geliyor. Lütfen düşüşlerden korkup da elinizdekini satmayı düşünmeyin diye size öneririm. Ancak herkes kendi yatırımlarını lütfen kendine göre yapsınlar. Benim düşüncem daha altcoin'lerde para girişleri yeni başlayacaktır. Bitcoin 25 bin doların altında kapanış yapmadıkça da altcoin'lerde sert yükselişler bekliyorum. Zaten altcoin'ler düşeceği kadar düştü arkadaşlar. Yani bundan sonra Bitcoin düşüyor da altcoin'ler daha da düşüyor. Yani demek bana mantıklı gelmiyor. Eğer genele yayılan bir düşüş olacaksa bile öncelikle %95 ila 99 arasında düşen bu altcoin'lerin 4-5 kat yukarı yönlü gitmesi ve ondan sonra bir düşüş beklenmesi daha normal olacaktır. %99 düşen bir altcoin'in daha fazla düşebilecek yerinin olmadığını düşünüyorum. Yani 3 kat 5 kat düşüş bekleyenlerin ben makul beklenti içerisinde olmadıklarını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden altcoin'lerin önce fiyatlanması, düşecekse dahi ondan sonra düşmesi daha doğru olacaktır. Çünkü altcoin piyasasında ayı piyasası geldiğinde %99 civarında düşüş olur. Buralar ana tepki bölgeleridir. Maalesef çok fazla psikolojik baskı yapıldı piyasalara. Bununla birlikte yatırımcı bıktırıldı ve bundan sonra ben altcoin'lere de güneşin doğacağını ve bu sürenin de çok uzun olmadığını, bakın bu bölgelerin kırılmasıyla birlikte hızlı hareketliliğin yukarı yönlü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi altcoin'lerin dominansına baktığımızda bakın aslında altcoin'ler düşüyor gibi görünse de grafiklerde kırılmanın olduğunu görüyorsunuz. Önemli bir düşen trend yukarı yönlü kırılıyor arkadaşlar. Altcoin dominansıdır bu. Bitcoin'in dominansında düşüş, altcoin'lerin dominansında da yükseliş beklememiz lazım. Dolayısıyla altcoin'lerin dominansındaki önemli bir düşen trendin kırıldığını da görmemiz üzerine altcoin'lerde yükselişlerin artık başlamasına çok az zaman kaldığını görüyoruz. Biraz daha sabırlı olmanız halinde ben altcoin'lerde güzel yükselişlerin olacağını düşünüyorum. Kesinlikle altcoin'lerde çok sert düşüşlerde beklemiyorum arkadaşlar. Buralar ana tepki bölgeleridir. Haberiniz olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.